Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala kitabul faraid. Nah, kita khusus kali ini membahas tentang masalah faraid atau yang disebut dengan ilmu warisan. Nah, karena ini sangat penting diketahui oleh masing-masing kita. Nah, kemudian beliau di sini memulai yubda'u min tarikatil mayyiti bi mu'nati tajhizihi wa dafnihi qabla ad-duyuni wal wasaya wal irs. Dimulai dari harta peninggalan si mayit. Jadi sebelum membagi warisan ini nomor terakhir kita dulu lah. Jadi warisan ini nomor terakhir. Nah, nomor 1 dulu ada anunya lah, tulisannya nih. Mana anunya? Spedolnya mana? Ada spedolnya lah. Ya. Nah, jadi yang pertama-tama dulu ini kita contohkan, ada orang kan masing-masing di tempat kita ini ada orang nang mati itu berduit, ada orang nang mati itu kada berduit, ada orang nang mati itu dipadahkan kada berduit kada jua, dipadahkan berduit kada jua, ada kan macam-macam. Nah, kalau orang nang mati itu berduit, itu pertama-tama dulu duitnya itu, jadi duit sinang mati lah. Jadi walaupun orangnya sudah mati, sinang mati ini masih berhak lagi lawan duitnya. Bukan serta-merta bilanya mati lalu jadi milik ahli waris, bukan. Tapi mbah mati masih jadi miliknya. Nah, masih jadi miliknya ini kemana kena dipergunakannya? Nah, pertama-tama jisilin digunakan untuk biaya penyelenggaraan jenazahnya. Itu yang wajib dulu. Biaya penyelenggaraan jenazah di tempat kita ini wadabnihi sampai menguburakannya tuh kira-kira berapa tuh? Adalah 3 juta. Ada benar ya kalau 3 juta. Mau undang orang 40 isinya amplopnya 50.000 misalnya kayak itu. Nah, 50.000 ini untuk orang yang berduit dulu lah, ini untuk orang berduit. Misalnya kita bebendernya 50.000 seekong orang kali orang 100, 5 juta ya 5 juta sudah, itu untuk nang nyumbah yang akan. Belum lagi mau upah nang pemandian misalnya berapa, seekong orang 200.000, jadi kali 5 misalnya nang memandikan 1 juta sudah. Kemudian pulang nang menabuk lubang itu bertiga. Nah, nang menabuk lubang bertiga ini kira-kira seekong orang misalnya 500.000 juga diupah 1,5 juta ya kalau. Nah, kemudian sampai apalagi lah sudah yang itu aja ya kalau lah memandi nukar kain kapan menyumbah yang akan sampai menguburakan, anggap aja itu misalnya kita habisnya 10 juta bertaan. Nah, ini nang wajibnya 10 juta dulu. Nah, 10 juta ini diambil dari harta si mayit lah, bukan diambil dari harta si anak, bukan diambil dari harta tetangga, bukan diambil dari harta berkumpulan sekampungan, bukan, tapi diambil dari harta si mayit. Ini apabila tadi mayitnya yang meninggal ini orangnya sugih berduit. Nah, itu berarti masih miliknya tuh duit 10 juta dulu. Nah, qabla duyun wal wasaya wal irs.
Jadi sebelum melunasi hutang, sebelum meluluskan wasiat, sebelum diwaris. Nah, kita tulis ginilah. Nah, jadi ketika seseorang meninggal dunia, pian bahasa tulisan Arab Melayu bisa baca lah. Ulun mun tulisan Arab Melayu bagus tulisan, tapi mun Latin kurang bagus. Latin aja lah. Latin aja gini ya Allah. Bilang aja ya Allah. Nah, jadi pertama-tama dulu ketika seseorang meninggal dunia, hartanya itu milik inya. Nang dilakukan oleh nang hidup napa penggunaan harta si mayit itu untuk dulu biaya. Nah, biaya penyelenggaraan ini barang aja nah hurufnya nah kalau sesuai dengan keindahan penyelenggaraan jenazahnya. Nah ini dulu yang pertama, ini yang paling penting. Ini bagi orang nang sugih, maka duitnya itu pertama gasan ini dulu, belum dibagi lagi warisan bedudi. Nah kemudian yang kedua jasidin ad-duyun. Nah nomor 2, wajib duit si mayit ini untuk melunasi hutang. Wajib melunasi hutang. Jadi mun kuitan meninggal bisi aset misalnya 17 buah rokok, bisi apa lagi, bisi duit di dalam tabungan 3M, bisi macam-macam ya, kalau bisi mobil 15 buah. Tapi sidin apa? Hutang sidin 18 miliar. Sedangkan aset sidin seberataan dihitung berapa? 18,1 miliar. Nah, maka sabarataan aset sidin itu berarti masih milik sidin, masih milik si mayit, bukan milik ahli waris. Berarti mun hutang sidin 18 miliar, aset sidin sabarataan dihitung berapa tadi? 18 miliar 100 juta. Berarti nang 100 juta gini lagi nang duit sidin nang asli. Nang diwaris 100 juta ini pun dipotong karena penyelenggaraan jenazah 10 juta, sisa 90 juta lagi. Nah kemudian yang ketiga wasiat. Nah wasiat ini yang ketiga ya Allah. Wasiat ini apabila misalnya sidin pernah berpender. Kalau di tempat kita tuh kan, kalau menurut hukum fikih di dalam bab wasiat itu yang sah wasiat itu sahlah, keabsahan wasiat itu lewat suara, lewat lapas berpender. Kalau lewat surat itu ada yang mengatakan, di antara ulama kita itu mengatakan tidak sah. Kenapa? Karena surat bisa dibikin. Nah kalau lewat suara misalnya saksinya ada berdua atau bertiga lakian, itu bisa dianggap sah. Ujar sidin, tolong pang nah kena bila aku mati, aku ini seumur hidup kada pernah menyumbang, kada pernah beramal jariah, barang pas aku mati kena sumbangakan sepertiga hartaku. Kan wasiatnya kada boleh lebih dari sepertiga hartaku. Nah sumbangakan kelanggar al-hidayah sini, berarti mun sisa 90 juta, berapa lagi? 30 juta nang disumbangkan ke kelanggar. Nah ini semuanya ini wajib, kada boleh tidak. Ini wajib harus dilaksanakan berataan ini. Mulanya 30 juta tadi dibayarkan ke wasiat, berapa sisa? 60 juta. Kecuali ditambah lagi sidin berwasiat di sini. Ujar sidin, bilanya aku matilah sayangnya kan, atau kayak inilah ya kalau lah ini wasiat sidin, bilanya aku mati tolonglah duit nanggasan menyahak mas 1 hari 2 hari 3 hari berapa lagi salawi 40 100 sampai bahaul itu semuanya itu duit dari duit unda aja diambil, jangan dari duit nyawa berataan jar. Nah itu berarti sepertiga dari wasiat sidin misalnya 30 juta itu dialokasikan untuk berarwahan apa segala macam, itu wasiat sidin misalnya. Kalau ini pang ini kada boleh nih, ini berarwahan kada masuk di sini.
ini khusus hanya penyelenggaraan jenazah sampai dikuburkan. Berapa habisnya? 10 juta ingin situ aja. Baruahan bang, baruahan munnya kadada wasiat dari almarhum masih menggunakan harta almarhum, sedangkan di situ masih ada ahli waris yang masih belum balik. Kalau belum balik, ada ahli waris yang masih halus belum balik. Belum balik itu artinya belum sampai umur 10 tahun ke atas. Itu yang mana ucapannya tuh kadakawa dijadikan landasan hukum. Kan ucapan kanakan itu kan kadakawa jadi dasar hukum kan. Nah itu jasidin apabilanya ba'arwahan kadada wasiat dari almarhum nih, ba'arwahan menggunakan harta almarhum itu ngarannya menggunakan harta warisan. Bilanya masih ada anak nang halus tadi, izinnya kada mu'tabar, maka haram hukumnya menggunakan harta sidin. Ya kanya sidin bawasiat misalnya gunakan kinana sampai menyaratus ke sampai mahawal aku gesan aku misalnya kan hartanya sediakan 20 juta misalnya gesan baruahan mang terserah buat nikah meja. Nah itu bisa karena itu masuk dalam wasiat. Nah terakhir hanyar apa? Hanyar warisan. Nah warisan. Tapi di antara 1, 2, 3, 4 ini yang paling utama, yang paling pian perhatikan. Nah yang ini. Kenapa yang ini? Karena hutang ini nanti itu tidak hanya berlaku kepada hutang sesama manusia. Hutang kepada Allah Ta'ala pun wajib dibayar juga. Hutang kepada Allah Ta'ala tuh misalnya pian selama 2 tahun menyimpan emas sakilo di rumah, tahun ketiga meninggal dunia, nah emas sakilo tadi kada pernah dizakati, maka itu ngarannya hutang lawan Allah Ta'ala. Itu pun juga wajib dikeluarkan. Bahkan kata para ulama, hutang lawan Allah Ta'ala itu lebih didahulukan daripada hutang lawan manusia. Nah maksud hutang lawan Allah Ta'ala itu hutang duit lah. Allah Ta'ala perlu kalau duit kada yang Allah. Nah maksudnya hutang lawan Allah Ta'ala itu kan ketika kita membayarkan zakat itu untuk siapa? Untuk orang miskin. Nah makanya kejar para ulama, kenapa jadi hutang lawan Allah Ta'ala itu lebih utama didahulukan daripada hutang ke sesama manusia? Karena hutang lawan Allah Ta'ala ini 2 cabang, lawan Allah Ta'alanya dan lawan orang yang berhak menerima zakat. Kalau lawan ulun berhutang lawan Pak Ponderan, itu ulun non sidin aja urusannya kada lawan Allah Ta'ala kan. Itu sampai nanti di akhirat ulun non sidin aja buhurupan pahala. Kalau kada berzakat itu kan ada siksa yang lain pulang. Siksa kada berzakat 1, siksa menelantarkan orang yang berhak menerima zakat tadi yang kedua. Karena itu hutang lawan Allah Ta'ala lebih utama didahulukan. Nah, kemudian lagi di sini sebenarnya ada di antara yang sebenarnya di atas nomor 1 ini ada lagi. Nah, tapi ini kita baca. Jadi ini tadilah belum pembagian warisan, ini dulu. Duit almarhum digunakan untuk ini. Kemudian almarhum ada bisi hutang digunakan untuk hutang. Ini masih duit almarhum. Almarhum ada bisi wasiat diluluskan wasiat sidin. Nah, amunnya misalnya almarhumnya orang sakit bang, meninggal dunia cuman ada bisa duit 100.000. Nah ini berarti apa? Biaya penyelenggaraan jenazahnya ini dibebankan kepada anak-anaknya, misalnya keluarganya sakit bang, dibebankan kepada pemerintah atau orang kampungnya berkumpulan. Nah ini berarti ini bang adakah bisi hutang sidin? Mun sakit tuh hidup berarti bisa aja kan orang sakit banyak hutangnya loh. Nah ini kayak apa nih? Kada ada nang wajibnya membayarkan hutang sidin. Sidin berhutang misalnya 20 juta, anak-anak sidin ada yang masih hidup. Cuma anak-anak sidin kan sakit-sakit juga wajib lah membayarkan hutang sidin. Tidak ada kewajiban sama sekali seorang anak membayarkan hutang orang tua maupun orang tua membayarkan hutang anak. Itu tidak ada kewajiban. Munnya sanggup bayarkan, munnya kada sanggup jangan jadi beban gitu. Nah jangan jadi beban. Cuman misalnya menang anak nih tiba-tiba sugih bekajut,
dapat napakah ya kalau nah jangan kada ingat lawan hutang kuitan lawan orang bayar ya kan nah ulun membayarkan hutang kuitan ulun sudah selesai bilanya kada kalau dibayar no sampai kiamat ya ini urusan sidin kina lawan nang berhutang ya kalau lawan nang berhutangnya tadi namun wasiat bang sudah bisa duit sedikit wasiat pulang ya Allah kada ada masalah ini kada jadi wasiat jadi wasiat lah jangan pian pahami misalnya kayak ini sidin bawasiat jar bawasiat napa bawasiat supaya dikuburakan di negara sekalinya dikuburakan di Banjarbaru itu melanggar wasiat lah itu kada ada melanggar wasiat apapun jadi itu ngarannya ya wasiat secara sebutan aja wasiat yang asli itu apabilanya berkaitan dengan harta bilanya kada diluluskan haram hukumnya ya ulun contohkan tadi misalnya tadi sidin berapa 90 juta bisi warisan lalu aja sidin aku hendak menyumbang gasan langgar kinalah hartaku 50 juta gasan langgar kina jar sekalinya mbahnya dihitung-hitung hutang sidin banyak benar sisa akhirnya 90 juta aja lagi nah berarti ngarannya 50 juta tuh batal 50 juta batal kenapa karena monnya 90 juta dibanding dengan 50 juta itu lebih separuh kada kawa wasiat dilakukan melebih separuh jadi inggan sepertiga aja nang kada batalnya ya ini 30 juta itu yang dijulung ke langgar bilanya ahli waris kada menjulung ke langgar 30 juta tadi dimakannya dibagi-baginya dengan dibagi-baginya warisan sebedan salakan itu seberataan tamakan nang haram tamakan hak kuitan nang kada halal tuh hati-hati tapi rata-rata di wadah kita masalah wasiat ini banyak kada paham juga ya kalau banyak nang kada paham jadi ibaratnya tuh paling nang ini aja nah 1 2 lawan nang ketiga nih nah kemudian tadi sudah ya kalau penyelenggaraan, kemudian hutang, wasiat dan warisan. Nah, di sini ada pengecualian illa ayata'allaka bi ainit tarikati haqqun kazakati warrahni wal jani wal mabi idza matal mushtari muflisan. Kecuali jasidin ada kaitan sebuah hak yang wajib dilaksanakan oleh si mayit nih, orang yang meninggal nih. Di zat harta peninggalannya. Nah, seperti zakat. Nah, ini zakat. Zakat itu sebenarnya tadi masuk ke dalam hutang, cuman tadi zakat ini jerulun tadi lebih diutamakan. Lebih diutamakan daripada yang lain. Zakat, rahan, jani, mabi, idza matal mushtari muflisan. Nah, jadi kayak ini. Apabilanya orang nang mati meninggalkan harta tadi, di hartanya itu masih ada kaitan. Nah, pertama masih ada kaitan zakat belum terbayari. Nah, otomatis munnya masuk di dalam kata zakat belum terbayari, ini berarti orangnya sugih. Nah, itu sudah dipahami di sini. Nah, ini jasidin apabilanya misalnya sidin bisi emas 1 kilo atau bisi emas 100 gram atau 200 gram. Nang nyaman 200 gram aja. Tahun ini 1445 sudahlah. Tahun 1443 Hijriah belum sidin bayari lagi zakat emas 200 gram. 1444 belum sidin bayari juga emas 200 gram tadi. 1445 belum sidin bayari juga. Jadi 1443 lawan 1444 ini belum dibayari lagi zakat emas nih. 1445 kan masih jalan lagi menunggu Muharram tahun berikutnya misalnya. Nah, 2 tahun kada bayar zakat di emas nang sidin simpani dalam peti 200 gram. Maka sebelum melakukan ini, sebelum penyelenggaraan jenazah, sebelum hutang sebagainya, ini zakat dulu yang dibayari dahulu. Artinya sebelum dikubur zakat dulu dibereskan. Nah, ini nang anak atau nang bini harus
harus paham nih ya, kalau lah dalam satu rumah tuh harus ada yang paham tentang masalah ilmu agama. Jadi kawa membereskan ini, bila kada dibereskan ini apa nih, karena siksa satu, karena siksa di dalam api neraka karena kada berzakat. Yang kedua, karena siksa menelantarkan orang miskin yang harusnya inya beri zakat. Orang miskin tuh nyaman hidupnya gara-gara ditahannya zakatnya sampai 2 tahun, Pak. Nah, 2 siksanya. Nah, kemudian yang ketiga, harta siapa tadi? Si mayit ini kalaunya ada berhubungan dengan apa tadi nih? Dan yang kedua rahan ini ngarannya gadayan, barang gadayan. Nah, harta yang berhubungan dengan barang gadayan. Nah, nang kayak apa? Contohnya di sini ada di bawah sini menggambarkan lah, adalah gambarannya lah. Wa kadzalika kama idza mata wa ainu malihi marhunah. Nah, contoh sidin bisin apa, expander lah, ini expander sebuah. Nah, ini expander ini ya kalau lah, nah expander ini di bahasa kita BPKB-nya digadayakan, misalnya kah pembiayaan dapat berapa, kira-kira berhutang dapat 100 juta nih. Kemudian sidin meninggal dunia, expander ini bisa diwaris. Kalau diwaris lagi, kenapa? Karena di sini ada hak, misalnya paling nyaman lah menon pembiayaan ini kada jelas orangnya. Paling nyaman misalnya ada orang menyandakan expander ulun berapa 100 juta, lalu expandernya ulun ambil, kemudian ulun andak aja di rumah, kan boleh dipakai kan. Barang gadayan ini hanya sebatas jaminan orang itu kada kau bayar, nanti setelah jatuh tempo kita jual sama-sama untuk bayar hutang ke ulun. Nah, jadi expandernya ada di wadah ulun, BPKB-nya ada juga, misalnya STNK-nya ada juga, sama-sama saling percaya nih sudah. Nah, lalu kemudian meninggal, atau misalnya nang menerima barang gadayan meninggal dunia, atau sidirnya nang meninggal dunia, ini masalahnya ini barang gadayan ini kada kawa diwaris, kecuali dilunasi dulu hutangnya hanya bisa diambil atau dibereskan dulu untuk pengambilan barang gadayannya. Jadi barang yang masih ada hubungan kepada orang lain itu kada masuk nanti di dalam sini lah. Kalau misalnya pian mana expander abah ulun jar ulun meninggal dunia, sidin meninggal dunia, hendak gasan biaya apa segala macam, kada kawa dulu, harus dibereskan. Nah, kemudian apa lagi tadi? Apa ya? Jani ini bukan ngaran orang. Jani ini model kayak kalau zaman dulu tuh kita bisi hamba. Hamba ini merusak fasilitas milik orang lain, lalu hamba ini wajiblah mengganti, kada wajib menggantinya, yang wajib mengganti itu tuannya berapa gantian fasilitas tuh. Kalau zaman sekarang misalnya nih, nauzubillah pian ada bisi misalnya talah marina nang pian tanggung hidup sidin, cuman sidin ini kegilaan. Nah, pian walinya pian nang mengurusi hidup marina nang kegilaan tadi. Nah, lalu ini bahasa kitanya ini pengurusakan. Nah, pengerusakan harta milik orang lain. Lalu si marina pian nang kegilaan tadi mengambil bensin, menyucul mobil orang. Berapa mobil orang tuh misalnya harganya, segera dicuculnya berapa tuh 100 juta misalnya harganya, lalu diganti. Nah, 100 juta
nang mengganti mobil ini lebih didahulukan daripada semua anang ini. Karena ini Pak, ini cepat-cepat mengganti milik orang lain, harus secepatnya mengganti milik orang lain. Ternyata sekalinya pas sidinnya meninggal dunia, nang gegilaan atau misalnya piannya meninggal dunia, itu Pak, ada bisi warisan 100 juta. Ya sudah, 100 juta itu julung kepada pemilik mobil yang dirusak oleh orang gila nang pian rawat tadi. Yang terakhir barang pembelian yang belum bayar hutangnya, belum bayar duitnya, barang hutang. Nah, ini yang terakhir. Yang Allah mana tadi, muplisan yang meninggal dalam keadaan muplis, maksudnya kayak ini, orang yang meninggal dunia ini menukar sepeda motor, misalnya sepeda motor PCX, di mana dia udah kawannya berhutang, kemudian tenang aja nyawa jalan lebih sih jadi duit 100 juta atau 500 juta bisa aja duit. Setelah PCX-nya tadi ambilnya, dibawanya balik ke rumah, aja ndak hutangnya sebulan gak apa-apa, ada bayar, yang penting dulu PCX ini ke bawah sudah. Sebelum sebulan meninggal dunia itu dalam keadaan bangkrut, kada kau lagi bayar hutang nang PCX tadi. Nah, maka pemilik PCX itu lebih utama mengambil PCX-nya. Dan inya misalnya ada muplis itu kan ada hutang di lain-lain. Nah, PCX-nya masih ada, masih purna, pemilik PCX ini boleh mengambil, itu kada boleh jadi harta warisan. Jadi kesimpulannya yang tadi, ada hutang zakat, ada hutang mengganti rugi barang milik orang lain karena rusak, ada hutang misalnya di penggadaian, ada hutang barang yang belum dilunasi. Ini semuanya apabila meninggal dunia itu lebih utama didahulukan dibayari dulu itu. Nah, beda halnya dengan hutang yang sebelumnya tadi. Kalau hutang sebelumnya tadi itu hutang yang mungkin belum jatuh tempo lah. Nah, habis. Nah, jadi kesimpulannya, sebelum membagi warisan, ini kita bicara dulu sebelum membagi warisan. Kalau pembagian warisannya nyaman aja, kita tinggal ditulis-tulis itu suami dapat berapa, apa dapat berapa. Harus melaksanakan itu. Nah, fa inna huquqa haula itu qaddamu ala mu'natit tajhiz, maka hak-hak yang mereka tadi nang zakat, hutang, apa segalanya itu lebih utama daripada pembiayaan penyelenggaraan jenazah. Summa ba'da dzalika tuqda duyunahu summa tunafadhu wasayahu summa tuqsamu tarikatuhu baina warasatihi. Kemudian setelah selesai penyelenggaraan jenazah, adakah hutang sidin? Bilanya ada hutang sidin, harta sidin tadi itu bayarakan ke hutang, jangan dulu dibagi. Kemudian wasiat sidin adakah? Nah, lulusakan wasiat sidin kemana, misalnya nyumbang ke langgar, itu lulusakan 30 juta. Nah, kemudian terakhir summatuk samu tarikatuhu baina warasatihi, sisa harta yang diambil dari pembiayaan penyelenggaraan jenazah, sisa harta yang diambil dari setelah hutang selesai, setelah wasiat dilaksanakan, sisa harta terakhir itulah yang dibagi ke ahli waris. Nah, pembagian warisan ini kalau bisa itu ya tadi secepat-cepatnya, jangan ditunda sampai berbulan-bulan, apalagi bertahun-tahun. Nah, habis ya Allah. Jadi ini kita masuk sudah ke pembagian warisan. Summa tuqsamu tarikatuhu baina warasatihi. Nah, wal warisuna minar rijal. Nah, ini kita hapus lah. Ini paham ya Allah. Ini pendahuluan sebelum dihapuskin seberataan. Mau nanya guru. Ya, bisa ditanya dulu. Belum dihapus ya. Ya. Ini wasiat ini akan berlaku apabila yang meninggal ini punya harta.
Hmm, Seandainya tidak punya harta kan otomatis tidak berlaku. tidak berlaku. Kemudian wasiat ini minimal atau mereka itu harus memiliki berapa harta bisa setelah itu kan jatuh waris. Gitu. Kemudian seandainya wasiat ini dihabiskan, ini kan kasusnya ahli waris. Iya, iya. Mungkin di sini ada kategori nih. Ya, Ada jadi kategori. jadi kategori wasiat ini itu tidak boleh lebih, tidak boleh lebih dari sepertiga, ya, sepertiga. Jadi siapapun yang miskin maupun yang kaya maupun yang sedang itu boleh berwasiat. Boleh berwasiat. Tidak ada batasan berapa bisi harta, tidak ada. Seseorang yang meninggal dunia cuman meninggalkan harta 1 juta rupiah, dia boleh berwasiat. Tolong sumbangkan seluruh hartaku untuk langgar. Maka wasiat yang boleh diluluskan itu dari 1 juta itu tidak boleh keseluruhan hartanya, tapi hanya batasnya sepertiga, yakni 300 berapa, 360.000 misalnya, itu aja, atau 340.000, itu yang lolos. Sisanya yang berapa tadi, 700, sisanya 660.000 itu milik ahli waris. Paham lah? Apabila seseorang berwasiat, tolong sumbangkan hartaku, bilanya inya mengucapkan kayak ini, tolong nanti setelah, kan wasiat itu memberikan harta kepada orang lain atau kepada satu lembaga setelah meninggal dunia, kan itu wasiat. Nah, setelah dia berwasiat, tolong sumbangkan hartaku ke masjid jadinya. Nah, berarti ngarannya itu diambil dari sepertiga, batasnya sepertiga. Tapi sebenarnya sepertiga ini pun juga tidak bagus. Sepertiga ini kada bagus berwasiat. Kalau bisa 1/10 atau 1/20 bisi harta, misalnya ya kalau lah 10 miliar, kalau bisa berwasiat tuh cukup 100 juta. Jangan sepertiga, karena nih gasan ahli waris nang lebih utama diberikan. Kalau untuk orang nang bukan keluarga, nang bukan ahli waris, ini apa? Ini diberikan kalau bisa sepertiga, ini pun kata Rasulullah kebanyakan. Kalau bisa kurangi daripada sepertiga, 1/5 kah, 1/10 kah, atau 1/20 kah, atau 1/100 kah misalnya. Ya kalau lah, jangan sepertiga. Kalau Sidin misalnya mengatakan seluruh hartaku julung ke masjid, maka tidak boleh dijulung seluruh hartanya, tapi dibatasi sampai enggan sepertiga aja. Siapapun boleh berwasiat, walaupun yang punya harta cuma 100.000 di kantong, dia berwasiat 100.000 ini aku wasiatkan sumbangan ke masjid, maka apabilanya setelah selesai penyelenggaraan jenazah, setelah selesai hutang, bayar hutangnya, masih tersisa 100.000, maka 100.000 itu dibagi 3, itu yang diserahkan cuma 36.000 aja atau 34.000 aja yang diserahkan. Tapi kalau semua hartanya sudah habis di sini, ini nggak bisa lagi dilanjutkan. Kenapa? Mana? Kosong. Atau misalnya ini masih ada sisa hutang pun masih belum cukup. Misalnya ini selesai penyelenggaraan jenazah 5 juta. Ini hutang Sidin 15 juta. Nah, 15 juta. Sedangkan sisa dari ini tinggal 7 juta. Berarti masih ada lagi hutang berapa? 8 juta ya kalau lah. Masih ada 8 juta belum dibayar, lalu ingin meluluskan wasiat, itu tidak mungkin. Kenapa? Karena sudah habis untuk di atas ini, bisa lagi nih, nggak bisa diluluskan. Kalaunya atas ini, otomatis nggak ada warisan kan, nggak ada warisan sama sekali. Nah, paham lah. Nah, jadi wasiat tidak bisa diluluskan kalaunya sudah duitnya habis sama sekali. Apalagi untuk ahli waris ini kan lebih utama sebenarnya juga. Sudahlah, paham lah. Ada lagi lah ya. Untuk memberikan
berlaku dia itu pada saat mau meninggal atau mulai misalnya sudah tua, misalnya bapak kita sudah tua, 2 tahun atau 3 tahun sebelumnya memberikan wasiat misalnya. Itu yang berlaku itu yang seperti apa misalnya yang bagusnya itu yang baiknya apakah sebelum meninggal atau pada saat sakit, jauh sebelumnya mulai berwasiat. Itu. Kalau berwasiat itu kapanpun boleh. Pada saat sakit itu dilarang berwasiat. Pada saat sakit dilarang berwasiat. Jadi berwasiat itu pada saat normal sehat, sampai segala macam kan begini sehat, itu disuruh kita berwasiat. Meskipun misalnya 20 tahun yang lalu kita pernah berwasiat, sampai 20 tahun kita belum mati-mati, itu wasiatnya belum terjadi, belum lulus. Maksudnya pelaksanaan wasiatnya kan itu hanya bisa dilakukan setelah meninggal si yang berwasiat. Bahkan si yang berwasiat ini misalnya sudah 20 tahun, tiba-tiba ujarnya aku hendak berwasiat tanah itu nanti setelah aku mati dibangun langgar di situ. Sudah 20 tahun belum mati-mati, 25 tahun belum mati-mati, tiba-tiba si dinang berwasiat ini mandak pelang di tanah tadi, tanah dijual aja ya kalau. Nah mulai saat si dinang mandak pelang tanah dijual itu hangus, sudah wasiatnya batal wasiatnya. Pada saat sidin ini pada saat mandak tanah dijual, sakanya tiba-tiba meninggal dunia, situ ini meninggal dunia waktu mandak tanah itu, apa tuh wasiatnya tetap jalan lah, kada jalan lagi, maka tanah tadi kada jadi diwasiatkan untuk dibangun langgar, gara-gara ada pengalihan daripada wasiat kepada tanah dijual, meskipun hanya sekedar bandak pelang. Jadi wasiat itu bisa dibatalkan. Ulun sekarang misalnya wasiat mobil ulun, nanti aku wasiatkan bilanya aku mati gasan operasional langgar nih, ulun wasiatkan, lalu jalan kada jadi gini, itu sudah kada jadi, boleh. Selama dia masih hidup, membatalkan mengcancel wasiatnya itu batal wasiatnya. Tapi sampai ke mati wasiat itu tidak pernah di-cancel oleh si nang berwasiat, maka wajib diluluskan. Nah, wanang yang wajib diluluskan itu maksudnya yang berhubungan dengan harta lah. Kalau misalnya tadi kena aku bila mati kuburakan di negara, dikuburakan di Banjarbaru, ini kan apa? Tidak ada pelanggaran wasiat sama sekali, karena itu tidak ada hubungannya dengan harta. Hal yang wasiat yang wajib dilaksanakan itu yang berhubungan dengan harta. Itu saja. Selain dengan harta tidak ada kewajiban sama sekali. Kuburakan di kada ya dia sudah kenapa kada jadi masalah, karena kan kebiasaan orang kita kan wasiat itu wajib dilaksanakan jar. Kenapa jar sidin kuburakan di kenapa ikam baikam mungkin berdosa ya, kada kalau berdosa kalaunya itu berkaitan dengan masalah yang bukan harta. Kalau harta macam sogon sidin misalnya diwasiatkan gasan ulun bisa meninggal, nah lalu sidin meninggal sogonnya misalnya kada dijulung ada ulun, itu haram hukumnya, dipakai oleh ahli waris itu kada boleh, itu harus dijulung kepada orang yang memang dijulung, karena ini harta ya kalau lah harta. Nah tapi kalaunya kenalah bila aku mati kuburakan di mana di landasan ulin itu di seberang apa ngarannya seberang bandara, sudah nah sidin berwasiat kuburakan di situ, ujian anak bagus itu kuburan gabung orang Kristen, kita cari kuburan di sekumpul aja sudah muhibin satu misalnya, kuburakan di situ. Nah itu itu malah lebih bagus ke situ daripada ke situ tadi. Sama juga lah nang kada boleh dilaksanakan itu wasiat, misalnya jarak kuitan nak jar nik berkumpul beratan nikam nakai, bisi anak binian 2, bisi anak lakian 3, 5 nih bisi anak. Nah abah nakai ada bisi harta banyak kalau lah namunnya abah mati mun kawa ikam masing-masing ini bagi rata aja toko, sudah masing-masing ampun ikam nih toko nang di situ, ampun ikam nih toko nang ini, ampun ini toko nih, ampun ini toko nih, ampun ini, sudah bagi rata aja hakun aja. Kalau bilanya ikam melanggar apa nang abah wasiat ini, ikam ketulahan ya abahnya nih ya kalau lah meninggal abahnya, apakah bagi rata atau kada. Nah di dalam fikih itu kayak ini,
wasiat apabila melanggar ketentuan syariat itu dihukumi maksiat. Apabila maksiat maka wasiatnya batal. Nah ini kan nih membagi rata warisan kepada anak-anaknya nang 5 tadi nang bini ya kalakian berataan ke apa otomatis bagi rata tuh aman. Ini ada anak binian ini kada kawa dapat bagian rata, kada kawa. Nah ini bilanya melaksanakan wasiat sidin tadi itu melanggar ketentuan cara nang disyariatkan oleh Allah, yakni faraid, hitung-hitungan faraid. Nang kayak apa nih dilaksanakan kada boleh dilaksanakan. Kenapa? Amun dilaksanakan abahnya nih dalam kubur sakit, gara-gara abahnya anak-anaknya nih menggawe pelanggaran syariat. Siapa nang maulah sebab? Abahnya tadi. Otomatis abahnya apa? Disiksa. Nah itu ujar abahnya misalnya, nah ini keputusan abah ini mengikat karena kalau diganggu gugat maginnya itu disiksa benar dalam kubur. Disiksa benar dalam kubur. Mana kayak apa? Harus ada di antara anak-anak tuh yang membatalkan itu. Nah yang membatalkan itu misalnya yang pengarasan, aku kalau kada setuju harus umpat nang agama. Nah yang mengarasi inilah yang menyelamatkan abahnya nanti dalam kubur. Nah, amunnya misalnya aku rajakah ujar nang binian sebenarnya dalam hatinya kada akur, cuma ngaran inya anak bebinian ya kalau lah kalah lawan anak lakian. Terserah pian aja ingin ke aja sudah kami mau umpat aja. Nah, makanya nyawa aja bilanya apa misalnya anak-anaknya nang binian nih misalnya anak pertama binian, anak kedua binian, anak ketiga nih lakian nih kan lemah misalnya nang binian nih biasanya nang binian ada nang harap misalnya ini abah nang mau mewasiati kita untuk bagi sama paksaan ading-adingnya nang lakian nih hingga ayo ke ajar terserah pian aja ke ajar. Padahal nang lakian nih kada setuju juga ya kalau dalam hatinya satu orang aja tuh kada setuju kan kalau dilaksanakan tadi. Tapi mun misalnya nyata paksa setuju bang, kesian nang binian 2 ikung ini nata makan harta ading-adingnya. Karena itu tadi untuk menyelamatkan harus ada satu orang nang membatalkan wasiat abahnya tadi untuk dikembalikan ke pembagian warisan nang seaslinya. Nah, ada lagi lah. Ya. Untuk wasiat tadi saksi gitu. Ya harus ada. Saya kan misalnya anak tapi orang tua baru bilang saya aja, saya memberitahu ke adik-adik saya gitu kan. Itu yang pertama. Kedua tadi masalah sistem pembagian warisan. Apa yang sampaikan bentuk itu terjadi di Jawa itu sering terjadi. Saya ingin memberikan harta ini nanti setelah saya menikah berdasarkan hibah. Hibah itu kan bisa dibagi rata. Iya. Ini setuju lah. Tapi kan kalau menurut tadi kan berdasarkan syariat. Tapi orang tua sudah mengatakan itu. Saya tidak mau berdasarkan kasihan nanti ada itu seperti apa tadi. Yang terakhir ada yang sudah dibagi sebelumnya orang yang meninggal. Sebelum dia sudah setuju anaknya kalau sudah mati orang tuanya dia minta lagi ngambil lagi itu yang anaknya yang ini kan merasa tidak adil katanya. Karena harus berdasarkan dari saya tadi. Nah, kalau orang tuanya mau berani ngambil itu seperti apa? Jadi kalau kasusnya seperti ini, kalau orang tuanya lebih baik duduk aja lebih enak ya. Nah jadi begini ya. Kalau orang tuanya itu berwasiat, kalau dia sudah lebih dulu membagi hartanya sebelum dia meninggal, sudah dibagi hartanya. Nah, jarnya ikam nih dapat rokok yang di Banjarmasin, ikam dapat rokok yang di Banjarbaru, ikam dapat rokok yang ini lakian binian nih, ikam dapat rokok yang di Martapura, ikam dapat rokok yang di Sokumpol dan sebagainya sudah. Nah itu kalau bisa secepatnya pada saat sidin hidup langsung aja sudah dibalik nama. Kalau sudah dibalik nama ketika sidin meninggal itu bukan milik sidin lagi. Rokok-rokok semua yang sudah sidin bagi pada saat hidup ketika meninggal bukan milik sidin lagi, tinggal mewasiatkan begini. Nah lah seberataan rokok-rokok unda julung sudah lawan nyawa berataan anda wasiatkan itulah sudah
bagian-bagiannya masing-masing pas sudah mati. Nah itu kada apa-apa. Tapi pada saat itu sudah dibagi-bagi langsung. Beda halnya kalau tidak ada pembagian apapun, tidak ada transaksi apapun di hadapan notaris atau di hadapan siapapun, misalnya yang disaksikan oleh dua orang. Jadi orang yang ingin mewasiatkan sesuatu itu harus disaksikan oleh dua orang laki-laki, atau paling tidak satu orang laki-laki, dua orang perempuan, atau 4 orang perempuan, itu paling tidak harus menyaksikan. Kenapa? Karena urusan harta itu harus disaksikan dua orang laki-laki. Itu urusan harta, tidak boleh kurang daripada itu. Nah jadi ketika sudah terjadi transaksi pada saat sidin hidup, pada saat meninggal dunia, maka yang masih ada harta atas nama ayahnya, itu yang masih bisa dibagi. Kalau sudah rokok tadi sudah dibagi sidin, itu kada boleh dibagi lagi. Itu sudah mendapatkan hak anak sidin masing-masing. Pahamlah? Selama masih hidup. Kalau sudah mati belum pernah dibagi, itu tetap kembali kepada sistem faraid yang akan kita baca ini. Kalau sesudah mati belum dibagi, ya tadi sistem faraid. Kalau sebelum mati sudah dibagi, itu sudah normal. Sebagaimana itu Abah Guru Sukumpul sebelum beliau meninggal dunia, itu tuh Muhammad Amin dan Ahmad Habib Badali itu katanya sudah diberikan sidin duit 73 miliar per kepala. Jadi Muhammad Amin 73 M, HP 73 M. Itu tahun 2005 kan waktu sidin meninggal. Berapa 73 M tuh? Kemudian Al-Jahra yang ada di Sekumpul itu semuaan itu hasil usahanya milik Muhammad Amin dan Ahmad Habib. Al-Jahra yang ada di Banjarbaru Sidin itu milik bini Sidin, mamanya Muhammad Amin. Itu sudah dibagi Sidin sebelum Sidin meninggal. Jadi ketika Sidin meninggal dan rumah yang ada di Sekumpul itu juga milik nang berdua. Tapi bini Sidin nang pertama dan bini Sidin kedua itu juga dapat hak rumah itu, dan juga ada diulahkan Sidin rumah di lain gitu. Nah ketika Sidin meninggal dunia, Abah Guru meninggal dunia, itu sudah beliau itu sudah tidak membawa 1 rupiah pun dari harta. Kenapa? Karena sebelum meninggal dunia sudah Sidin hibah-hibahkan ke, bahkan kan Sidin sebelum meninggal dunia itu orang tahun 2005 tuh itu sudah ada menyediakan duit sampai 100 juta untuk penyelenggaraan jenazah Sidin. Tukang talqin diberi 20 juta, tukang pemandian diberi 15 juta per orang. Itu kan nang tukang helah itu langsung amas asli kan, nang waktu bahelah Sidin itu amas asli itu diberiakan. Wadah guru muas di Julung kan amas asli itu. Wadah guru misal guru siapa, guru Iban di Julung, amas aslinya tuh guru Padlan di Julung, amas asli kan ketika bahilah Sidin. Itu sudah semuaan disediakan Sidin. Nah, Sidin meninggal dunia itu tidak ada lagi membawa harta sepeser pun, karena harta itu milik orang nang hidup sewaktu Sidin hidup menjulung harta tadi. Beda dengan kita, kalau kita kan masih sayang. Menyaku julung lawan anak nih kena ini nyaman benar nih ini jalan menyaku julung lawan anak ini nya kada maharagu aku jadi. Nah itu sebenarnya kan ada istilah takutan kita ya, kalau ada istilah takutan, akhirnya kita meninggal harta itu belum kita hibahkan ke masing-masing anak, maka itu kembali ke sistem faraid. Kalau kembali ke sistem faraid itu sudah bagian yang secara ini kena ada parodu-parodunya atau bagian-bagiannya masing-masing. Yang mana? Itu melanggar itu melanggar hak itu. Kalau misalkan cara pembagiannya itu ya nanti sebenarnya pembahasan panjangnya tuh ada. Kalau pembahasan panjangnya tuh begini, ada orang tua yang berniat bisi anak 5, lalu dia itu berniat membagi-bagi harta secara merata
supaya anak yang bandel, salah satu ada anak yang bandel nih nggak dapat bagian banyak, dengan niat menghalangi warisan anak yang bandel ini, itu haram hukumnya. Tapi pembagiannya selama dia masih sehat sah. Selama dia masih sehat sah. Tapi kalau penghibahan sesuatu kepada anak-anaknya dalam keadaan sakit itu tidak sah. Amlah, dalam misalnya sudah berada terbantai di rumah sakit, sudah dirawat selama beberapa hari, ujar dokter kami sudah menyerah nih, nggak mungkin lagi nih ada harapan hidup ya Allah, tapi masih sadar, lalu mun pian bahaya hendak meninggal dunia, tolonglah bagi rata aja pian lawan kami, nang ini dapat rokok di ini, nang ini dapat rokok di ini, pian tinggal tanda tangan aja lagi bahaya di sini, jadi suruh tanda tangan sampai sidin garing-garing gitu. Nah itu sah lah tanda tangannya, itu tidak sah secara hukum syariat, bahkan mungkin hukum pidana pun juga tidak sah, karena apa namanya, waktu sakit, apapun yang dikerjakan di waktu sakit itu semuanya tidak sah. Bahkan talak pun ada yang mengatakan tidak sah. Demi untuk misalnya kan ada bini dua, nah bini kedua ini hanya datang meninggal nang ini pecangan dapat warisan banyak nih, misalnya meninggal dunia, ya sudah pian ceraikan aja bae, ulun tanda tangan ya kan akta cerainya lawan bini nang kedua nih misalnya. Nah itu jasidin ada yang menganggap tidak sah, ada juga yang menganggap sah dan hukumnya haram dilakukan. Ada lagi lah. Ini sisa paling beberapa menit lagi nih Isa nih, 4 menitan lagi. Nah jadi tadi pembagian warisan itu terakhir di wadah kita, itu biasanya yang terjadi itu hanya hutang lah. Untuk wasiat ini jarang terjadi ya. Kenapa? Karena bubuhan kita ini jarang ada yang memahami tentang masalah wasiat. Nah sebenarnya kalau nyapian misalnya di dalam menjalani kehidupan ini, rancak ketujuh menyumbang, ketujuh misalnya menukarkan semen gasan langgar, ketujuh membangunakan langgar, ketujuh membangun langgar di mana-mana menyumbang, itu biar kada bewasiat harta gen gasan disumbangkan kemana, itu sudah jadi amal jariah pian. Yang kasihannya itu kan selama hidupnya inya berusaha mencari duitnya itu misalnya sampai terkumpul 10 miliar, tapi tidak pernah sama sekali menyumbang ke masjid. Nah itu sangat dianjurkan benar, 1 miliar dijolong ke masjid untuk pembangunan. Apalagi pulang misalnya bisi anak kadadanang salehnya, anak pertama kelas ekonomi, anak yang kedua kelas nang arsitek misalnya, anak ketiga jadi dokter, anak keempat jadi perawat misalnya, kadadanang basic agamanya satu pun anak. Nah ini sebaiknya pian amal jariah lewat masjid aja sudah, bangunakan ke masjid, tapi jangan nyumbang duit. Nah menduit kita, kalau duit pian tuh diselewengkan oleh petugas masjid apa segala macam, mun hendak cari masjid nah hanya dibangun, perlu apa semen apa mereknya di sini, oh ya kah, nah tukarakan ke semen, berapa perlunya semen nih, sekitar 200 sak jar, adang kutukarakan lah 200 sak ke toko bangunan khair aja misalnya. Nah itu nukar semen. Nah apalagi ada banyak duit lagi nih ya, kalau lah sisanya keramik Pak Ejar. Nah, kira-kira berapa sak perlu berapa kotak? 300 kotak, tukarakan 300 kotak, mereknya apa? Nah, itu amal jariah nang bujur-bujur asli. Kalau duitnya karena duit pian tuh dijadikan gaji hatib habis, dijadikan gaji Bilal habis, dijadikan gaji kaum habis. Lebih baik benda pian tukarakan, pian jadikan wakaf untuk diri pian. Nah selama keramik itu misalnya beratus-ratus tahun dijajah kurang digunakan orang sembahyang, pian dapat terus pahala di alam barzah sana. Meskipun anak pian tadi kada tahu biasanya anak nang kada ada basic agamanya ini nya kada ada meherannya lagi lon kuitannya, kalau meninggal ya sudah.
setahun sekali aja mahaul tuh gitu munnya misalnya nang tahu 4 bobon NO kita munnya tahu 4 bobon sebelah kada ada mahaul lagi sudah seumur hidup kada pernah dihiraninya lagi ya kalau lah. Nah itu jadi tadi mun banyak berduit tadi tukarakan gaya kayak itu aja sudah. Nah jadi makanya kan mun pian misalnya ada keluarga meninggal ada duit banyaknya misalnya kan, nah 10 juta kah, 10 juta itu jangan disumbangkan secara langsung duitnya jangan, tapi langsung tukarakan apa perlu cari masjid nang hanyar dibangun atau langgar nang hanyar dibangun atau sekolahan misalnya perlu sumbangan atau misalnya apa misalnya nang cari pulang nang sumbangan piantun nang dipakai orang untuk duduk, untuk kenapa ngarannya sembahyang. Kalau ambal ini bisa juga, cuma ambal ini kan ini kada kada lawas. Paling misalnya 20 tahun buang orang. Nah, ini kan kurang jadi menghendak nih kayak keramik atau atap. Atap tuh kan menghalangi orang daripada kepanasan kehujanan sama aja juga. Sama aja. Intinya seluruh langgar lah atau seluruh masjid lah selama dipakai orang aman. Nah itu arahkan ke sana duit pian walaupun misalnya bisi aku sakit pernah hidup lah aja cuma 1 juta aja barang aja 1 juta ya kalau lah sumbangakan lukarakan semen berapa sak itu 10 sak kawa misalnya ya sudah. Apalagi nang duit banyak kau membangun masjid sebuahan misalnya 1 miliar atau nah itu lebih bagus. Ada lagi lah. Kalau kada ada kita berdoa lah. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'asna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya